pos, gagn pension, gagn spas, gagn pension, gagn moral, gagn linen. Just come from this Kashmir. This is the most precious fiber we have. Now, 125 years ago, Kashmir comes from very expensive. This comes from this goat. This is goat, and this is wool. So this comes from sheep. So all these fibers we keep in stock and we can use in different combinations. And then we can all different types of. So these are the different varieties. So these thousands of varieties, this combination we can use it. Very light, very heavy, very light, very heavy, and very weight, everything we can manage. So this is also the type of, this is only for the Par exanp, la nou la e dan CMT, kot nou trouve ki, par exanp, ena enn serten nonb de poursantaz, si mo pa rapel, mo krwar 30 a 35% de koton ki zot inporte depi Mozanbik. De lot kote, Mozanbik pe devlop so LNG. Donk, LNG, se lavenir kanmem. Parski azordi, kan nou pe get lapolision mondial ki ena, donk le LNG, demin, li kapav ranplas sa bann fossil fuel ki nou pe servi la pou mwins de polision. Ena pei pe fer li, dayer, Lenn osi pe fer li. E LNG, Mozanbik, se enn pei ki pe prodwir LNG. E koumsa, ena boukou bann lezot diskision ki gouvernman pou ena avek le gouvernman. E si mo pa tronpe, swa zordi oubien demin, pe sign bann memorandum of understanding ant le de gouvernman. Donk, ena boukou de field of cooperation ki nou pou biensir explore, e ke se swa di kote de Mozanbik a Moris, ke se swa di kote Moris a Mozanbik.